بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Лераме бусалба вежарий, йижарий, Ӏелам наха вайга кхаъ боаккх Элчан салават дилларехьа диъ хьадисаца. Хьалхара хьадис фу ду аьлча, Пайхамара йоах, عليه الصلاة والسلام: «من صلى علي في يوم 1000 صلاة». Дийнахьа шена эзарза салават диллинарг, لم يمت, лийра ма вац из, حتى يبشر بالجنة, ялсманица шега кхаъ баккхалца. ШозлагӀа хьадис, Пайхамара йоах, عليه الصلاة والسلام: «من صلى علي في يوم 100 مرة». Дийнахьа шена бӀозза салават диллинарг, قضى الله له 100 حاجة, Дала 100 хьажат кхочушдийр ма ду цун. 70 منها لآخرته, царех 70 хьажат эхарта хьажатах долаш, و30 منها لدنياه, 30 хьажат дунен хьажатах долаш. КхозлагӀа хьадис, Пайхамара йоах, عليه الصلاة والسلام: «من صلى علي حين يصبح 10», Ӏуйранга ваьлча шена 10 салават диллина верг, وحين يمسي 10, суьйранга ваьлча шена 10 салават диллина верг, أدركته شفاعتي يوم القيامة, кханалерча къематдийнахьа ший шафаӀат кхочур ма ду цунга. ДиъазлагӀа хьадис, Пайхамара йоах, عليه الصلاة والسلام: «ما من أحد يسلم علي», шега салам делла цаӀ а ма вац, и салам далар, «اللهم صل وسلم» бохуш дерг Элчан салам далар ду, и шега салам делла цаӀ а ма вац, إلا رد الله علي روحي, Дала ший са шена юха хьа а дерзийна, حتى أرد عليه السلام, ша цунна салам юхаделлий бен аьлла. Оцу весийлахь волча АллахӀ Дала хӀокху диъ хьадисаца Ӏамал йина, хӀо диъ хьадисаца декъала хилла, дуьненахь а, эхартахь а декъала хиллачарех дойла-кх вай.